Dezenvolvimentu nasionál presiza partisipasaun sidadaun sira, no sidadaun mak tenke sai benefisiáriu ba dezenvolvimentu. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hato'o kestaun ne'e iha enkontru ho tema oinsá asegura integridade no kontinuidade atendimentu no prestasaun servisu públiku durante períodu eleitorál, hamutuk ho Diretór Jerál Kargu Ekiparadu iha Ministériu Finansas, Aitarak Laran, Dili, Segunda ne'e. Ita presiza dezenvolvimentu ida ho partisipasaun populasaun. Tanba sein partisipasaun populasaun, não há, la iha projetu, programa ida ke bele susesu. Mas para sira partisipa, sira tenke hatene katak ha'u mós hetan benefísiu. Mas se ha'u la hetan benefísiu, nia mai atu halo saida? Meiudia han, ita la bolu nia. Entaun, nia tenke sente katak dezenvolvimentu ida-ne'e benefisia nia. Tanba ne'e, obriga nia para nia mós partisipa. Entaun, dezenvolvimentu ita-nia nasaun presiza partisipasaun sidadaun sira. Mas para partisipasaun sidadaun sira, saida mak ita tenke halo? I sé mak kaer sidadaun sira? Administradór sira, liurai sira, prezidente autoridade sira. Se sira mak kaer, saida mak ita tenke halo? Em primeiro lugar, ita reforsa sira-nia instituisaun sira. Em segundo lugar, koloka tau rekursu ba. Xefe Governu mós afirma, daudaun ne'e governu nia konsentrasaun ba reforma haat, inklui reforma finansa públiku, atu bele kontrola despeza orsamentu Estadu. Governu daudaun ne'e konsentra atensaun ba reforma haat. Primeira prioridade mak reforma finansas públiku. Parlamentu tinan-tinan husu mak ida-ne'e. Imi gasta osan hira? Nunka husu. Gasta ba saida? Gasta hira, não bele gasta. Agora, gasta ba saida? Ne'e mak problema. I ha'u hakarak hatene ne'ebé. Entaun, reforma finansas públikas nia objetivu mak ida. Oinsá ita gasta osan ke seja transparente. Gasta ba saida, gasta ne'ebé, sé mak gasta, i sé mak responsabiliza. Partisipa iha enkontru jerál ne'e Prezidente Funsaun Públika Faustino Cardoso, Vise-Ministru Turizmu, Diretór Jerál husi liña ministeriál, kargu xefia, administradór munisípius no postu administrativu sira.